Hello, jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Bahai tong norok? I hope norok kaham no tongna, ang bo kaham no tongo. Hinkhe haya saya kwrwi hinkhe no kaham wng laha ta, life bahai wng laha. Hinkhe tabuk ang college thangani nai tongo, college o samung tong wngkha ba kisa thaya ba kwdwngma ba thangrani hinwi omo khe tete bindi ani bata narikol laddu ang miya phuru swnam hinkhe bo cha muchukjak hinkhe ba toi phainai de swngmani toi phai de hwnkhe ba. Oro kaibrwi chuina laha ta. School rok hai khe aro thangwi college o si narikol laddu rok bak chalai tongnai. Chwrai phuruni memories rok hai khe. Khe tak ang jokol bai aina nai tongo ani full look ta bahai mwchang de mwchang ya ta ani college dress bai rok nai tongo. Khe tak khe ang bo kisa chagrana narikol laddu. Omo khe tei dul maliya rang plai package kwbang. Dul maliya. Kutung kutung se dul maliya. Just dul masio. Tabuk khe ang college o sok phai pailaha, hinkhe tini ani NSS ni program tong phai hwnjagwi program se attend khaini naima tong sermani o NSS meeting, meeting asra sakheno. Khe omono kandi hinwi rijak laha, hapani kamaya buini kolok twi rok nangjak, buini khe borok kolok twi nangjak khe chwng chungya khe berai tonglaio gana o. Rule follow khailaiya. Phiya ba nirok omo vlog no boring ma hin ta wansuk lai di, bui kwbangma mwsanai, borok ni jat bo mwsanai, chini jat bo mwsanai, kwbangma no tongnai, hinkhe nirok continue vlog chaya khe nai tongdi ta skip khaya khe, khe takhe boni borok Mizo dance mwsai tongo norok nai di. Oro khe chwng salai tonglaio do, chwngbo mwsalai ma chanai hi prize manai phuta, seal manai phuta. Hinkhe ba, haini bagwino rwngya ma khe mwsai phasi, seal manai khe chwngbo mwsalai norok hi sai tonglaio ta. Borokni jat bahai lasiya khe hai roi tonglangkha ko. Chini jat rok bo khe lasio, haphang classical dance ta naithok laha, omo hai no wngna nang baio. Nirokno ang rwchapmung full rwui no kaham khe phunuknani musugo to, haphano copyright manjaknai hinkhe ba kaham khe tei phunuk manliya, kisa kisa se phunuk mansio, khe nakarjak bai jadi. A few moments later. Oro kwtal restaurant ni. Tei kaisa ta. College thangmani lama o, ah jaga o. Saini giran. Mayo khui tong hai khe ba. Hai sita pita sung pai su. Lekha pori tongo. Ang twma twma chakha rok nirokno phunukani hi se tongo do. Bobo phunuk laha no haphano se video se on khaijak liya hinkhe ba nirokno phunuk mani o je edit khaiyani phuru se video kwrwi khe ma oil wngkha dukho naha. The next day. Phai kaham jotono no takhe mai chawani se nai tongha, Sikam bazar, Laipata bazar, mulai awanduru ta kwtal mui ba thongjak tongha hinkhe chai naigrana hinkhe no sanai ta thogo de thokya. Sari kaham jotono no nirok borok kuthungma hai khe ma tongjaio tei tok rok chisi chasa pwngjak khe ang swkang phai phuru twma boima kiri laha no oro saru rok kwbangma se hai pwng se tongbaio. Haya ma khe. Oh, mwtwi phaijak tei mai pura chai tei twlang hama mwtwi phaijak hwnkhe. Koto! Khana mwtai thangnai hinkhe bari rok sui rok bai hata. Hinkhe khana sarwi o khana Diwali ya de ba hinkhe matar bari o thangnai mwtai bo khuno tei. Hinkhe tei mela bo kisa misa nai sinai tongo tei khe nogo bo thui phai sinai hinkhe khana ang nini ono mela thangla hinkhe. Mela ni vlog bo nuknai. Khe mela naijakya kwdwkma sito Diwali mela rok kheno naijakya. O age chwrai phuru yong tongo ta masa bo bai nailaimani si chwrai bo chwrai phuru to pok pailaha. Hinkhe obo kwdwkma naijakya bo mwtai bo khuno tei mela bo nai phaisinai tong tongha ta. Tei nok bo khatang tongha khe kisa nok rok ama rok malai phaisinai tongo ta khe. Norok khwnani vlog no naising tongdi. Khe tini ni vlog aswk ni sinai ta kwtal vlog o. Haino hai malai phinai. Paithak jora nai tongmani bagwi jotono no hambai. Khe tei chajak laha hinkhe like, share khainani to pokdi.